Nggih. Ming, ini negak, Ming. Nggih. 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 Wih, luar biasa dini di jagat Gatha, luar biasa. Eh, kurangan tuh jagat duwé niki. Tapi, oh, gameh, sorry, sorry. Sorry, gameh. Ya, suksma ring jagat gameh. Om Swastiastu. Wih, né mara lebihan semangat né. Nggih. Nah. Nggih. Druwet-ruwet polos gén kanggo. Nggih. Aduh, né bawa para truna-truna remaja né luar biasa, generasi penerus. Dija pang ngalih né, kuliah truna-truna di jagat gameh. Nggih, nggih, nggih. Niki generasi beliwat nih. Beliwat. Nih generasi pemuda tulang punggung masyarakat. Yén ba beneh dadi nak truna, jeg pasti landuh gumi. Yén ba lih dadi nak truna, wuk guminé. Tut. Nggih. Apa yén ba kéné demen atiné menambah imun bubuh. Pang sing iraga kena penyakit corona. Yén ba sing kena penyakit corona, iraga ngidang mayat. Adi nggih. Ngidang mayatnya, kéto kéto. Nggih. Yén ba ngidang mayatnya, wih, luar biasa. Yang penting jani ada odalan, inget suud odalan mayah turunan. Yén sing mayah turunan, sing dadi nunas suénak. Luar biasa pengayah niki. Wih, I Rawit tukang aba kopi. Aduh, kopiné cap Polo. Pait bekilik. Aduh, jadi sakit kena. Wih, luar biasa. Demen dia ngaturan ayah hari ini, lho. Mong, Mong, pesan Baji, Mong. Jam lemeng nih. Judul yang énggal-énggal iki ada calonarang di jang. Tapi tiang sing ngigel kamu. Sing, sing. Mong, Mong, Mong. Tinggalan deh, Mong. Engkén nih. Apa nggih? Ah, dada abang, dada abang, dada abang, dada abang. Bang Pedro mana? Inggih, majeng ring semeton titiang ring jagat Gambih. Sira sané kayun Aneluh Anesti Nranjana niki sampun. Ya, Mang Kunci. Mawaneng 6 bulan niki dados pintonin. Sampai di rumah niki wénten kendang papat, pak, pak. Sing ya tukang kendang. Sing wani. Bungut ci. Engkén bungut cai? Apa undang ci mara? Hah? Apa undang ci mara? Sing undang apa, Cang? Ci undang liak dini di gumin kami, pocol liak kami ngamah cang, tulang gén. Hah? Yén pang mokok liak kami, né kéné-kéné amah. Biu isiné. Adi ngutang liak. Men ci apa undang ci mara? Hah? Ci undang liak. Nang undang bupati sing teka. Nah, makanya yén cara jani tuh liak undang. Mana apa undang? Dini gumi percontohan di gumi Gambih rawang ci. Wih. Gumi cenik kéné bias pun di bucu pembangunannya luar biasa, ulian apa? Ulian kepemerintahan ya tuh. Nemuné ané madan rahayu, apa tagih apa kan tagih apa atuh. Bebangun jalan, cara jani melang, ai raga ngaba jalan ini, sing awak-awak liak. Iya, betahuan cang jalané mara masuk ka Gambih, uli Tengipis, wayah jalané. Engkén? Cenik. Ya, sing awak-awak, ci. Itu mara cenik, itu cacatno. Ada realisasi pementasnya ini ulian apa? Ulian nenek, pasraman lan pemuda. Nyidang pentas cara jani ci jak cang dini. Ulang-ulang barang gedé sing ngrunguang apa? Pocol masih. Makanya yén cara jani cang idih jak ci awak ci gedé. Adi cang idih? Cang idih jak ci. Nying kang idih dini? Bekudang bulan belin ciné. Adi kemo satuan ciné? Munyi ci, cang nak tersinggung sebenar. Hati kecil. Adi tersinggung? Liak undangan ci cang. Nying undang liak? Cai. Sing. Cang undang pulas mara. Undang pulas sih. Nak sing bangun. Yén nak pules maka sing bangun. Coba ci taén nak nepukin nak pules makecuk ci. Ci taén nepukin ningalin nak pules tapi inget. Sing. Yé, sekan sing. Sing. Ibi cang pules tapi inget. Udah. Ibi. Maksud ciné? Nak pules buktiné ipian kan ingetan dija nak letak nak pules. Dot ci pules. Dija nak pules? Itu di Pura Dalem di Sing di rongné. Ya, nak sing di rongné. Ijo. Dini. Dini jo. Cang mara pules. Halo. Udah ke pura pules. Makanya yén cara ci, yén kar ka pura ngaturang ayah, patut panyu sing iban ci malu pang kedas. Pang sing alih cang tuni ci kondén manus ka pura. Oh, di pura manus. Emangnya di pura ada WC? Eh, liak. Yén kar ka pura, pang kedas jasmani dan rohani, awak cié, panyu sing iban ci malu, mara bangun langsung manus. Ci manus? Manus. Manus ci? Oh. Ci jelema daki ci. Men ci ngudiang sing manus? Yé, cang sing taén manus. Ngudiang ci sing taén manus? Nak bekedas. Ah, ci demen manus? Demen. Demen manus? Demen. Ci jelema resem, jelema daki ci. Ci ngudiang sing manus-manus? Yé, nak bekedas ngudiang manus. Ci kan sesai manus. Sesai cang manus, awai pang lu. Yé, nak manus tu ulian kéngkén? Ulian cang daki. Mentu. Mentu ngudiang ci main ngayah ka gumin kami diajang Ida Betara, Ida Betara napak pertiwi ci panusna iban ci pang kedas melukat ci ka. Yé, udah pén manus. Ngudiang ci sing manus liak. Orang bekedas udah manus. Udah kon ibu-ibu ni manus, Bu. Manus. Resep. Manus. Manus. Resem. Manus. Asing aketak. Cewek-ceweknya manus. Sing. Ah, mupu. Ngai. Yén ada cewek-ceweknya tuh di muka ya. Rayu, Dek. Engkén. Pantun, Bang. Apa, Bang Ji? Carané mau bunga emas né. Ané baju kuning tuh. Ini si kelod né. Apa? Si kelod apa si kangin né? Bingung kan? Si kauh, si kauh, si kauh, kangin. Si ini di muka né. Di muka né. Ayo, pantun, Bang. Ada cén. Kupu-kupu terbang melayang-layang. Artinya? I love you, sayang. Wah, saut ané cewek tuh. Engkén. Kupu-kupu dur punyan pakuné. Artiné? I love you too. Wayah pantunné. Yén anéné cewekné lén. Engkén. Lo pantun banget. Men. Au enggak. Woi. Gaé ngongok. Iya, ini ngongok. Men. Iya, nak gitu. Tuh nak iring-iringan tangan tuh. Apa? Wayah. Adi wayah. Tuh iring-iringan nak buduh tuh. Adi buduh lagi. Boleh cara-cara. Nah, cang matakon kén ci. Apa? Aba. Ba. Abi. Bi. Engkén munyiné? Babi. Ngeklek babi. Aba. Ba. Abi. Bi. Engkén munyiné? Engkén munyiné? Ngeklek baba. Abi. Bi. Munyiné babi. Setengah kanan. Babi, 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 babi. Tengah. Asa mau babi munyiné. Nah, asa. Sa. Abi. Bi. Engkén munyiné? Sapi tulisné. Yén asa, sa, abi, bi munyiné. Mbéh. Oh, sasa, pipi. Apa munyiné sapi? Nah, benda sampi. Apa? Ada sampi. Oh. Dini di pompa, di pompa, oh. Nas né aja ikut nih, Jo. Lut. Pala sampi né. Nas né aja. Iya. Ikutnya si dini. Pegat awak sampi né. Yén sampi aja. Engkén. Ikutné dor jetné kudi, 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 kudi. Yén ada sampi. Engkén. Sampi matanduk di nas. Oh. Sampi apa matanduk di tengah? Basangné di tengah. Maksudnya? Sampi apa matanduk di tengah basangné? Sampi beling. Ija duna. Sampi matanduk di tengah basangné. Kéngkénang tanduk di tengah basangné tuh sampi cacang. Adi cacang, mah sampi nih orang sampi di tundun nih mau basang. Benar sampi matanduk di nasné, basangné kan di tengah. Sampi matanduk, basang di tengah. Nah. Si blur, si. Nah, ci kan kadén bisa. Nah. Dua tambah dua. Dua. Dua tambah dua. Empat. Dua tambah dua. Ulang, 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 ulang. Siap, siap. Ulang, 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 ulang. Bang Sekan, Bang Sekan. Tiga tambah dua. Tiga tambah dua. Tiga tambah dua. Oh. Sabar, sabar. Kuat bilang jangan, aduh. Dua tambah dua koné. Yén satu tambah nol mara kéné. Satu tambah dua. Hilang dalam jangan. Jujur, nemu jangan lah ya. Én bediknya nah. Én bedik nih. Én bedik. Tadi cang mati kéné. Tadi mati, Ci. Iya, nasib. Jangan gelap nih. Satu tambah satu. Dua. Satu tambah satu. Apa? Tidur, nyono. Tidur, tidur, jemak di HP. Bengipi, bengipi. Satu tambah satu. Dua. Satu tambah satu. Dua. Satu tambah satu. Dua. Satu tambah satu. Dua. Nempo. Satu tambah satu. Dua. Satu tambah satu. Dua. Nempo. Dua kan banci. Nempo ci jawaban. Nah, ulang, ulang. Dua tambah dua. Desa adat di MDA di Gianyar bejek-jok kan nih. Dua tambah dua. Dua tambah dua. Dua tambah dua. Oh. Lima kurang satu. Nah. Kedua apa sing cang? Dua tambah dua. Dua tambah dua. Lima kurang satu. Dua tambah dua. Empat. Dua tambah dua. Empat. Halo. Yén cara cang jadi, makanya yén cara jani generasi muda, apalagi anak-anak sih gitu, harus lah uli kecil tuh cikal bakal anu namanya cita-cita. Iya, angkala jani cara jani ada pasraman. Oh. Apa anak kecil tuh bagaikan kertas putih yang bertulisan tinta hitam. Oh. Apa yang ditulis di kertas itu pasti itu yang akan dibaca. Angkala cerik-cerik jani, apa yang kita suruh, apa yang kita ajari, pasti itu yang akan dilakukan, akan dilaksanakan. Saja. Makanya yén cara jani harus ngelah cita-cita. Yén cara cang, lah cita-cita cang. Sing kayang né cita-cita. Adané raga dini ngiring Om Argan Ida Gusti Ngurah Cupak. Nah, saja sawiréh bujang. Ci ada ija nih. Di Gobak. Di Gobak Gusti. Nah, jani kériang kan ngiring pamargan Ida, nggih, durus, durus Gusti Ngurah. Titiang parekan duwé maka kalih sampun siaga nyanggra pamedalan Palungguh Gusti. Om. Kategening lanying, ya raga, ya raga kula wageruang sanak winganika. Titiang, titiang Ratu, parekan duwé pedek tangkil. Subuh, subuh mirip paman pada siaga. Sampun di sapamedalan aku. Nggih, sampun, Ratu. Sampun, Ratu. Nah, kériang, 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 para, para, panjak, panjak. Nggih, sampun, Ratu. Niki ané alit-alit sampun titiang jang di tengah-tengah, ané lingsir-lingsir jang duri, ané beling-beling di malu. Subuh. Sampun. Bajang-bajang aja. Dibuka dulu, dibuka. Nggih, atuh sing bani ngudiang ajak turune mriki. Nggih, ora iki kok kolon sing wani. Ya. Oh, yes. Kala ngalih bintik semalam. 2022 harus dadua nglakurenan. Yén 2003? Telu. Wah, yén telu mah sukses. Engkén. Is one, is two, is three. Nah, nah, kéto siaga anaké buka paman yang ro. Di sapamedalan anaké buka yang boleh. Sampun, sampun. Ngerah Gedé Cupak. Nggih. Ah, paman, ngaé-ngaé. Bakti. Ah, dekat, eh. Kenaliang balon sai, kenaliang balon sai. Di swarga di loka, kadiang apa? Wéh, di swarga di loka, ngene ngomong. Cara nyén to di swarga to? Betara Indra. Ayo, bawa. Ayo, bawa. Ayo, ayo, ayo. Bagus. Yén Ruru balik kanan, telung Sekaru. Kadiang apa ngurah? Wéh, Sekaru, di tengah pasih. Tengah pasih niki. Ada. Wéh, sakadi Sang Hyang Baruna. Sang Baruna. Nggih. Apa, Bu? Wibawa. Yén Ruru balik kanan, telung Ilwana, kadiang apa? Wéh, tengah alas. Tengah alas. Nggih. Tengah alas, ratu alas. Ada singa tu. Hah? Singa, gumrang. Awibawa. Wibawa, raja alas, ratu alas. Yén alih lantas, mari kanan, catus pata, kadiang apa kurang? Wih, di tempat catus pata. Bener. Yén inar kamoyang ritatkala Ida Betara Brahma, wéntené mangkin malinggih ring catus pata. Di catus pata. Antuk linggih Ida Betara Siwa pinaka, oh, prarayan Ida dados catur muka. Bener. Catur muka ngane ratu. Ayo, bawa. Wibawa. Becik, Mas. Saya mirip aman pun jalan wek cupaan ini. Né mara wek né brengeng né. Ini kejahit lah, Mas. Oh, monto lais cupai sing ngidang nang beli saput. Apa? Oh, monto lais cupai, cupak viral. Saput sing ngidang beli. Lain. Mani-mani tumbas nang kok kita nepi nang jaler apa? Nih. Nanti kalau dadua majaler-jaler sini. Ni buyak lais kula. Buyak lais kula ni, wek jaler kula. Kalau sing sombong kula dah. Terus kita nyén di Gambih ni paling sugih sing lah sing penganggo cara kula kene. Oh, dija malih. Yén pakaian adi nika kan madué, lah, kamu madué. Ni penganggo kula paling luwung kene. Sapa né tawang ci? Ingat. Ijo ya. Ijo. Don saya né. Iya. Tebongkang. Oke. Sing tebongkang. Hah? Né sabut kala sono nada. Hei, yén sono prada ngenyem. Oh, né pelinggih Ida Betara. Ngenyem prada. Dija ada prada kene. Ci belum apa Ida Dané, dan ngerti ya. Asal kok sono prada cara gambarnya pasti ngenyem deh, ngenyem kene. Sing ngerti sono prada. Maksudnya? Pidan mau prada, angon-angon kula sing mau prada, prada rapi, sun prada kula. Maksud mau prada mau Cap sangket. Ah, cap sangket. Ada cek babu, ada itu, aku ngosot, kula sangket, masih. Kene busanan duit, meh ratu. Sun, ada layang bakar, Bu. Iki. Nah, Bun. Hah? Nah, Bun. Bu. Bun. Bun. Bakar. Ni, oh, Kang Tawang, Paman, Putra, kita yang murah. Biar jelek-jelek pengangon kula, yang penting banyak-banyak kula dini di kafe, jegeg-jegeg lan bagus-bagus tepuk tangan. Biasa yang suka dadi pemimpin cara kula, pemimpin mara-mara. Kangwang biasa raga di masyarakat, dadi raga pemimpin do, do iraga mokong anu. Do ada apa di madan, perseorangan benih malu. Lah masyarakat lalu benih, anu percaya dari masyarakat, baru kira pembinaan alih gaé ngidang iraga sebagai seorang pengayah, tunas pemodal jiwa. Sayu akuan. Bangun, bangun Cina. Ah, iya, iya, iya. Melengong jujur kalau nak gelem itu benar. Aduh. Nah, aab jagat kadi mangkin. Seger, sungkan, aduh, gini tuh. Sakéwanten iraga diastun masa pandemi, ya diastun iraga jadi corona. Sakéwala iraga tidak mengurangi makna dengan sesuai yadnya tatana wénten iriki. Tuh. Bebalikan wénten. Bebalikan wénten. Tapi tiang heran. Pidan PPKM dini nyidang Calonarang itu. Bukan PPKM, oh. Bukan Genting. Oh. Nyidang. Nyidang. Ulian napi? Ulian apa? Suatu asas kesepakatan. Asas kesepakatan yang ada. Maka di sana bersatu kita runtuh, bercerai kita teguh. Di sanalah letaknya suatu persatuan. Nyidang sebetulnya betul apa sih? Dengan apa nih madan? Keyakinan masyarakat teguh percaya gini ada orang madan.